Völvan, þessi fræga, hún grafin hérna upp á Hólmahálsinum og það er að segja frá því. Hún var uppi einhvern tíma fyrir Tyrkjaránið og hún var búin að leggja svo á að hún yrði grafin þar sem væri best útsýni yfir Reyðarfjörð. Ef það yrði gert, meðan að beinin hennar væri órotin eða ófúin, þá myndi Reyðarfjörður aldrei bíða neitt skaða af sjó. Ok, og gekk það eftir? Já, vegna þess að svo þegar Tyrkirnir komu og ætluðu að rupla hér og ræna Hólmakirkju og kaupstaðinn, þá eru þeir frá að hverfa. Því að þegar þeir komu siglandi inn fjörðinn, þá allt í einu gerði svo mikinn storm að jafnvel fjöllin hurfu bara í svona sjávarroki. Og aðrir segja meira að segja sko að þeir hafa bara séð sjóinn og fjöllin brenna í rauninni. Nú, ok. Og urðu frá að hverfa. Fara til Vestmannaeyja sennilega. Þeir hafa ekki verið búnir þar. Nú já, komið þér það, ég veit ekki. Það kemur við googlum það bara eitthvað. Já, í seinni heimsstyrjöldinni, 41 held ég, fórst flugvél, þýsk flugvél, í Hólmahálsinum. Menn voru nokkuð vissir um það að völvan væri ekki bara að vaka yfir sjónum, heldur, og loftinu líka. Er þetta eitthvað sem fólk er að tala um hérna á böllum og Reyðarfirði? Nei, kannski ekki. Menn vita margir af völvunni og kannski líka af því að það er steinn hérna upp á Hólmahálsinum og hjá honum er grænn blettur þar sem að leiðið hennar er og menn vita af þessum stað. Geta farið þarna í rómantískar svona lautarferðir og annað slíkt. Farið í skrúfusleika á völvuleiðinu. Mhm. Mjög gott.